bafunda ezwe bayasinda kuwe uyabasiza bafunda ezwe bayasinda kuwe uyazilapha nezintanya siyaphila kuwe uyazilapha nezintanya siyaphila kuwe uyabasiza bamabhizinisi bayaphakama kuwe uyabasiza bamabhizinisi bayaphakama kuwe amakhosi akithi uyawanika amandla okuphatha ezweni amakhosi akithi uyawanika amandla okuphatha ezweni
ikhona le yebo sekunjalo kakhulu ngibingelele ukhulume naye yebo sekunjalo kakhulu abasesikhona sibikelela kakhulu boko abasibikelela abazukulu abavile yebo phela uyawuqondisa lona boko abasishapile kakhulu makhehla ukuba nani kulo mcimbi ofana naloyo nizophakamisa idlozi nengane yakini siyathokoza kakhulu boko uye phela ukhokho wena engikhuluma naye nikhuluma naye phela ugelegele lona indlela zimswane nikhuluma naye phela lona umkhokho wena bogogo yebo ngihlenze kwasami lapho lamakhulu hayi abengithokozile bogogo kakhulu nikhombisa ukuba amadoda ngamadodeni asukuma nahlonipha umsebenzi wedlozi eyethu empande sinikeze lo msungulu niphathane kahle ke bogogo baba sesithokozile kakhulu makhehla Makosi na makho. abasasithokozisa leli gotshana olungale siyajabula kakhulu ukubona phakathi kwalamasiko siyajabula kakhulu ukubona uzobambisana kanye nathi umsebenzi ubemuhle kakhulu sibe lukuloba kakhulu thina bobakho sibongelayo singabantu bona kusimsebenzi uhambe kahle nawe ube khona phakathi kwethu Kata kufuna uphasa gogo. ngiloya mawungathwaza lo ngoba ngendawo Uzoba babe ngempala. ngavuma yonke into noma ungeyona Thokoza go. ngibabingelele bogogo ngibabingelele Munyo tobamba. Ora babe kula munyo babe kuota. Ukamba. No, ukamba le ngabana lu. Questo fotografo. Unai kamba Mhlanga mwendo kwa bavunya uthi basana phenye wathi uphinda kasayo Abe kulija osiya.
Siyathokoza sithokozela ukuphuma kakhona. Siphume ngenjabulo kakhona. Sithokozela umsebenzi ohamba kahle kakhona. Sithokozela nokunibona phakathi kwamagceke kakhona. Sithi asinithokozise kakhona. Ngoba siphume ngenjabulo kakhona. Futhi asikubone okubi kakhona. Noma engangena nakho uzophuma kakhona. Ngoba thina sinabanguni siqaphela yonke into kakhona. Noma ngabe kuthiwa babeka amagqubu beyabalisa kakhona. Bayogcina ngakho kakhona. Sithi asithokoze kakhona. Yobe sekunjalo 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 Tokoza.